Halleluiah. Halleluiah. I Pasian Kha Siangtho a kicih pen conference in ding hun khat vantung mite hong tung khin ahih manin lamdang ka sa, lungdamhuai ka sa mahmah, Pasian hehpihna phat ing. Ei hih zah ciang i lo sia gawp tak ciang note i thahatna peuh na sak khak ding uh ka dah mahmah a, tunin ka lungsim sungah Topa in thu hong hilh takte ka khitui bang luang phial in ah, hih khawng a dial khawng tawh ka nul gawp hi ven, dial neite zong hampha uh ci ei. I vekpi in ah dinna nei in ah, conference honna khat nei leng lunggulh huai mahmah hi. Sawltak a lian 2 a neu 42 pen ei tangtel ahi a, tu kum a dia i thubulphuh ahi a. Lai Siangtho ong dawng le ong zui le cun ka deih a. Sawltak a lian 2 a neu 42 ah, amaute in sawltakte thuhilhna a mang uh a, kipawlkhawmna, khomun balnenna le thungetna a bawl tawntung uh hi. Kum 2020 kum pen Topa in ei a dia a thu manpha mahmah dia i zat dia Topa hong deih khat ahih manin ah lungdamhuai ka sa a. 2011 kum January kha ZPC pawlpi a din a kipanin ah Jesu Pasian ama hong angvanin thupha hong pia ahih manin ah 2020 kum dong, kum 10 vilvel Topa in hong tonpih in, kum cin local conference a kua veina bang hong thei dih le kipan thei dih a hun hoih hong pia i Topa Jesu Pasian minthanna gualzawhna pahtawina tang ta hen. Den ciangin ah, thupha kong ot khit tak ciangin ah, Halleluiah kua vei tawh otna i nei dih a. Hih conference sungah i zat hun khempeuh, lasakna, thugenna, vaihawmna, kha thu sa thu ah hong buaisak, hong nawngkaisak om loin, nuamtaka i zawh theih nang le thupha tampi ngah theih nang ahi zongin, Kha Siangtho in na lianpi tak hong sem a, Kha Siangtho vangliatna tawh eite Kha Siangtho hong kibuat ziahziah theih nang ahi zongin, keimah Senior Pastor Reverend Michael in kum 2020 January kha ni 24 ni, nitak nai 8:45 hunin ZPC conference pi Nazareth khuami Jesu min tawh hongin i kipan ta cih kong zasak hi. Halleluiah, i vekpi in kua vei awng dingin takte tuni kha ni thum. Halleluiah. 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 Tawpna. Halleluiah. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. I vekpi in na tu kik un la. Tunin sawltakte upna a nungzuite i hih mah bangin tunin ah kum 2020 kum pen Topa in nasiatak a hong zawhpihsa bek tham loin, i gamtatna, i kampau, i omdan, i tutdan, i khawldan, Pasian deihna tawh a kituak lo khempeuhte nawkmang supai-in tuancil in ah thallot mangin ah Pasian Kha Siangtho vangliatna tawh tun kalsuan in Topa in doi, Topa in minthanna tang ta hen. Tua man tuni in ei pawlpi sungah Pasian eite hong omkhawmpih in ah hih ciang dong bang kalsuanpih a, siat theihna, buai theihna tampi tak om mah taleh, tuni bangin hong kikhawm thei lo zong om in, zato lam zong zawn un, kei ko bang zan nitak nai 7 dong sikan ah an om ka hi vua. A hiang tunin a hi thei tengteng Topa in tunin ah conference hong sim mimal khempeuhte, local conference hong sim mimal khempeuh Topa in thupha hong pia ta hen. Nasa takin note nong pai vua maw, tunin ah ni thak hun thakte i ngah thei a lungdamhuai ka sa mahmah hi. Tua man i nuntakna sungah thupha tampi tak i ngah theihna ding zong tukum pen bang dan din ngaihsun kiam cih leh credit khawng, debit khawng i top kum hi ding hi. Halleluiah. Na credit tawm na debit khawng tawm ding hang. Credit tampi i top a leh i ngah leh debit kingah in. Tu debit pen khansa khuan tampi tak, kha lamah tampi tak i kalsuan dih a, sa lam zong gualzawhna tampi tak i neih kum ahi hi. Tua man lungsim ngaihsutnate kampau ahi zong, luhek ahi zongin ah, i omdan, i tuahdan, khawldan khempeuhte tuni-in ah nang hong nawngkaisak dih, na credit hong buaisak dihte tawh kampau gamtat a kipan i kisawhkhak loh dih pen tuni-in ah Jesu min tawh hong hanthawn mahmah ing. Bang hiam cih leh Paul in ah na kampau gamtat ahi zong Topa minsuangna khempeuh na hi nong ci hi. Tuni-in eite in credit thupi tak i ngah theihna dingin i kampau sungah bang ci hiam cih leh Paul mah in ah na kam uh pen thu-um lote kiang zong na pau uh teh ci bangin alta hen ci. Paunak Lai Siangtho a lian 4, a neu 24 ah, a kizakhial dih thu kamte ahi zongin mi heh theihna dih kamte na zang kei un ci ve aw. Kam mite hehsak loin, mite lungdamna dih, mite thupha bawlna dih i kam i zat a leh i credit pen hong hoih to dih hi. Tuni-in ei Khristiante hi a, kampau gamtat a kipan mite hoih, mite diksak hi loin Pasian diksak i kalsuan theihna dingin tuni-in ah Paul in ah na takin ah na hanthawn in ah, Paunak a lian 1 mah bang, 8 a lian 1na bang te, pilna hong kiko in, thu ngaihsut theihna hong kiko hi lo hiam ci. Thu ngaihsut theihna, pilna pen nisim a kiko ko ahi a, tuate eite in ah i letkhan dih a kisam ahi ve. Pilna, thu ngaihsut theihnate Topa in ah tuni-in tuate khempeuh a sem dih a tang dingin Topa in eite hong deih ahi hi. Tua man tuni-in ah Topa in ah i nuntakna sungah bang dan ding hong deih hiam cih leh, tuni-in eite in den a ka cih mah bangin credit a tawm, credit pen David khawng credit khawng bang tawh genteh diam cih leh khaici bangin na gen hi. Paul in khaici tawmkha a vawhten tawmkha dia, tampi a vawhten tampi a dih ci. Galati pawlpite kiangah khaici na tuh pen si le sa khaici na tuh uh leh muat dia, Kha Siangtho khaici na tuh uh leh a muat kei dia. Tua man na hoih sep dih pen na cimtak peuhmah kei un. Hoihtakin na gamtat uh a, cihtakna tawh na na sep uh leh a hun a cin ciang a gahna teitei dih uh cia. Tuni-in Topa in ah eite pen i credit pen cih pen atna khaici tuh mah tawh a kibang ahi cih pen tuni i theih ding tuni ka deih mahmah. Tua man tuni-in Pasian thu ngaihsutna ahi zong i lungsim khempeuh tawh Topa tungah kalsuannate i ngaihsut a leh tuni i credit a kitawm hi. Tuni-in ah eite Pasian mantak a biate hi a, i Pasian man a i Pa man ahih manin tuni-in ah a man taktak, a taktak Topa na deih hi pah hi. A taktak lote na taktak lo deih a, a taktakte na taktak deih hi. Lamna ahi zong, dianna ahi zong, Topa pahtawina music tumte ahi zongin, khuang tumna ahi zongin, eite pen Pasian ta a taktakte ta i hih manin, lam le lam takpi ding, thu ngen le thu ngen takpi ding, la sa le la sak takpi in ah, i hihna khempeuh a taktak a Topa kalsuan in tukum pen tuni-in ah nasiatakin Topa in credit top dih hong deih hi cih pen ka lungsim sungah nasiatakin ah nusawnna ka ngah a. Tua man laitakah hun tom no khat sungah tuni-in ah i credit pen bang ciang dong diam cih leh, Sawltakte in dena Lai Siangtho sungah amaute pen ci, mun khatah omkhawmin sawltakte thu a mang uh a, kipawlkhopna, khomun balnenna le thungetna tawntung a zang uh hi ci. Hih pen a credit a top dan uh ahi ve, sawltakte nungzuite top dan. Tua man amaute in ah kipawlkhawm a nasiatak a om takteh mite na leng in ah na lamdang tampi tak bawl ahih man a hiang, lamdang sa mahmah zong kihta mahmah uh hi. A hiang pawlkhat pen na pawl ngam lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian vangliatna tawh om man uh hi. Eite sawltakte upna a nungzuite hi a, tuni-in ah sawltakte nihnate hi. Halleluiah. Nungzui nihna na hi hi. Nang pen nungzui nihna, sawltak nihna na hi lam kitel cian dingin tuni-in Jesu in hong deih hi. Tua man tuni-in ah i si le sa dia muanna peuh i tuhtuh khak ding i lauhuai mahmah. Pawlpi tampi takte i takte deihtakin tu laitak bang kei khatvei nia Luseite Pasian thugen siam khat in a gen ngaikha vat kai ve, ka ngaikha ka le baptaina bang thu a sim vet lo ai cianga Noah i khan lai-a tui sunga a kibaptai khempeuh a si hi cinah tu tawh hong kapna ngei mawk kai ve. A ngei Lai Siangtho in la thuma kibaptai ten gupna ngah ding na ci si maw? Cih bang dan in mite in tu ciang dong hih sawltakte upna pen thupi sim vet lo hi. Ahi hang sanggamte aw, tuni eite cih taktaka Topa nung i zuihna ka leh eite tawntung nuntakna donga Luseite pau le i somto dih ci dia maw? I zoi, i zatto dih ahi a. Tuman kum 2020 pen tuninah eite din a lamdang mahmah Pasian nasepna vangliatna i ngah hun hi cih pen tunin a deihtaka i credit tawh phun thei hi cih pen i ngaihsut in ka lunggulh mahmah hi. Tua manah eite inah tu ciang dong Pasian hong hehpihna tawh guallelhna, mi sawltakte zan guallelhna i thuak kei hi. Amau i credit tawh sama tawh pha in eite a kalsuan a lamlamte i hi hi. Halleluiah. Tua Topa na hih sawltakte in a nuntakna a luangkham deihtak credit na tawmin a David teng en a nei hi ciat hi ve. Ei refugee te tawh kibang dan maw? America gam khawnga amau citizen ten na na semsem in bill bang ia tax khawng na piapian ei refugee ten man nek hi thiat. Sawltakte a nasepna khat beek nuamtaka ihmu a si khat beek om lo hi. Sihsia na bang ia deihtak gawtna tawh si gai hi. Tu khempeuh a credit tawh puh pen en tua David teng cina ama khansa khuan teng en a zang tawh i lam ka theihna tuninah deihtakin Topa sungah thala din Jesu min tawh hong hanthawn hi ing. Hih pawlpi mite no bang ciang credit kampau gamtat a deihtaka kalsuan hi Topa nong deih hi. Jesu tua ahih man tuninah note pen sawltakte a kipan kamsangte tungah a kilamto nate na uh ci hi. Sawltakte credit tawh sa teng tungah a kilam hinah tua man tuninah Jesu ka tua kamsangte tua a kilam na hi uh a, tua man tunin Khrist in tua inn kiusuang ahi. Tu Jesu pen inn kiusuang ahi a, tua man tu inn khempeuh a kizomin khanga Topa sungah a siangtho biakinnpi suak hi ci. Tua man Topa sungah note inah Kha Siangtho hanginah Pasian omna i suah theih nadinginah a kilam na hi uh a, tua manah Pasian biakna innpi na hi uh a, Pasian Kha Siangtho tenna na hi uh hi. Note pen sip man tawh a kilei zo, a kileisa na hi uh hi. Note uh thu a gamta thei kei uh ci-inah Paul inah Korinth pawlpite kiang a na gen hi. Sanggamte, tuni-in i nuntakna sungah nangma pumpi sungah Topa phat a i om ding tun deih hi. Tuni i gamtatna kampaunate a kipan omdan tutdan khawldalte ah Pasian deihna banga kalsuan theih nading tuni credit te i ngah khaici tuh diam? Credit ci diam, khaici tuh ci diam? Tuni-inah khaici manpha i tuh ding Topa nong deih hi. A nuntakna i gamtatna kampauna ahi zongin tuni-inah bang hun bang hun mah inah a kilawm gamtatna gamta ding Topa nong deihte ahi. Tua manin hih i hinna sungah bang ciang dong nang na kalsuan cih pen deihtakin kingaihsun dihte. Nidang bang lo tuni-inah tukum pen thunget dan a manin zang diam? Nupite papite na hi zongin thu ngen lo mawkmawk a om ding deih lo a, tuni-inah i credit thungetna credit tawm diam? Topa pahtawina credit tawm diam? Lamna Topa credit tawm diam? Nuntak hoihna credit tawm diam? I nasepna mahmah zong i makaite in hoih taka i gamtat ta leh na lianpipi hong semsak in tun pawlkhatte pen khangsaksak to mai e, pawlkhat i company a semte hong maw, hoih taka credit a man a top, man a top nak ua leh manager, supervisor, manager a khanto inah tu zam toto hi. Tua man pawlkhatten overtime na leng a deih mahmah mah ngah lo mah a iang a credit hoihte pen nang overtime na sem nuam na ci a kidong tangtang hi mawk ahi ve. Tua bang tunin Topa sungah eite nuntakna, i gamtatna kampau na dena ka cih mah bang eite pen sawltak nihna ahi a. Tua man nungzui nihnate hi lam i theih ding tun deihhuai mahmah hi. Topa Jesu, Paul in ah note pen Jesu hanga sawltakte na hi, ambassador-te na hi a ci a, eite pen bel palai hoihtakte hi a, Jesu tanga a dingte hi. Jesu tanga a ding na hih manin a thadah thei lo hi teh. A zulzal thei lo. Thunget lo peuh a om thei lo. Nang Jesu tanga ding na hih teh Jesu dana na dan a kul dan ahi ve. Cih bang dan tunin Lai Siangtho zui tete tunin ah deihtakin Topa kiangah thu ngenna deihtak um dih deihhuai mahmah hi. Eite pen sawltakte upna a len, sawltakte upna laigil a lente hi a, i makaite Peter, John, Paul-te, nungzuite zong a masa paite khempeuhte a tuntunna a tun sawmte hi a. Tua man tunin ah amau nuntakna a pia deihtakah a kipiate nuntakna le a luah dihte, a luah dihte i man tunin ah i nuntaknate a manpha mahmah ahi lam tuni theih ding ka deih mahmah hi. Tua man tunin ah i khaici tuhte bang hiam, bang khaici tuh hiam cih pen deihtaka ei le ei kisel telin deihhuai mahmah. Tunin note pen Paul mah in ah Korintu pawlpi sungah teltaka gelh Khazih laimalte na hi uh hi ci. Habakuk Lai Siangtho a lianin a sim nop mah bang tai kawma a sim thei ding laimal na hi uh ci. Nupite gentehna khat hong gen leng, nikdopui bang maw? Tunu ten pen 50, 60 man ei. Tunu ten pen 100, tunu ten pen 120, 150 ciang man thei, ko thei sinsen ka ve vua. No zong thei na ve vua. Tu bang dan mite nong muh takte, hih pa pen tua sen ciang hi. Hih pa tua sen ciang hi. Ama lam dan tua sen ciang hi. A kha nasep dan tua sen ciang hi. A Pasian up dan tua sen ciang a, 50 maw, 60 maw, 100 maw, ci khawng a hong tehteh mi om hi ei. Halleluiah. Halleluiah. A tehcing ding tu na credit tawm peuh leng hong tehtehcing ding hi hang. Halleluiah. Tua man hihte ka ngaihsun tunin tha ka ngah mahmah bang hiam cih leh, eite pen a muat thei lo khaici a tuhte hi hang. Denai laitak pai ken ka pai phei takte, hih cia ka khitui luang datdat te. Conference sim vantung mite hon khat hong tung khin ahih man a nuam a saute hong ci lai zang e. A nuam bawi in la deih taka ai laitaka kei keng Jesu a thugen hong ci la gen thei taktak mel lo khat hong hong gawp e maw? Tunin Pasian Kha Siangtho eite hong ompih. Halleluiah. Note tungah gualzawhna hong pia ding Topa in deih hi. I gualzawhna pen Topa hang bek hi ding hi. Hong pai ding hun tampi takte i nei to a, tunin zing tengna i sanggampa hong kitom ding ahi ve. Halleluiah. Mangkangpa hong kitom ding hi. Nungin a lamdang mahmah khat ko kente ti lawmnu hong khan leng, Pastor pa in ton tua section pastor pa a thugen ni-a pen ko lah theutheu tawh pai khin. A mawtaw ding om pak lo. Daniel mawtaw zang le la amah lo kuan thei lo ding lawmnu om e. Ang bang le bang le thu ngen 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 takte kal kai ta le a la na lam dan kong ka muh takte ka lawm lo mahmah in kong pai hi in cin. A hong tun tak cianga a lamte dai khin ta. Lawmpan thu hong gen tak ciang, Pastor Banton thu hong gen takte, tu mahmah hi, nang tu mahmah in ka ap in, na Pasian tuni Pasian tu mahmah Pasian hi. Zing cianga daw cek ka kiap a le lawmnu pen a kheguhna khawng a natna khawng a dam ahi ve. Tutung bang pen ka kia ta tuanga a natna mu lo. A natna teng zong a hat kha in cin maw? Tua a damsa in ci ngiate. Halleluiah. I Pasian pen damna Pasian hi. Halleluiah. Gualzawhna Pasian hi. A mai a lamtak hi ve aw. A mai a diantak hi, a mai kiaptak hi. Tunin sanggamte, ei pen Topa pa tawh i lamtakte maw, eite damna ngan i credit la hoih si. Dampa si mai e, nuamsa hi ve. Tunin mite kiangah credit tawh maimai a, va deih taka zahtakna i piakpiak bang lo. Topa pen i lungsim khempeuh pia leng hi pah ziau hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua man tunin Pasian gualzawhna thupi takte eite na ngah to a, a gualzawhna tawh eite a kalsuan to i manin ah tunin a lamdang takin Topa nasepnate mu lai ding cih ka theih man lungdam huai ka sa, Pasian hehpihna phat ing. Tua manin ah lungkia loin i sepna lawhcing theih nadingin tunin ah a lamte hoih takin lam un. Lasate zong hoih takin lasa un. Naupangte bel nuamsa peuhmah, amau zong nidang tak cianga revive pu, revive pi di ve khawng hin maw. Amau zong nupite pawng lai ta hong puk tak dam zong na kipuksak in nuamsa lua e. Ken pen hite a tuh dan hisap lo mah. A zilzil phate a dindang takte a tuh dan ciang ken tha ngah mahmah hi. Halleluiah. Tua man tuni laitakah Topan eite pen mite a lungsim nuamsak dih leh mite tawh eite ei umkhawm tak ciang mi a lawh zo khop dih a Topa vangliatna hong piak nopte hi. A vangliatnate eite kalsuan ngiat Topa nong deih hi. Tunin na upnate uh deihtak len cip tinten om din deih huai mah, dena ka cih mah bang tai kawma kisim thei din. Habakuk a lian 2 a neu 2 ah note pen a sim nop mahmah lai malgol tawh a kigelh tai kawma a sim thei din. Kisimsim in ah hih lai mal bang ci dan ei ta cia en en ta leng aw koi ci dan ci dan hi loin tai kawma a kisim thei zangzang dia Pasian Khazih laimalte hi kim hi. Tunin Pasian hong hehpihna tawh Khazih sungah nopsakna gualzawhnate a nei dente i hih manin i hampha hi. Mi hampha penpente hi hang tuni-in ah. Leitungah siatna tampi tak tawh i theih mah bangin thuthang tampi tak omin leitungah i mit hak lian leh leitung nuntak dihna leng pen gui awk leng a phazaw dih dan tampi tak om liang hi. A hiang eite pen Jesu Khazih sungah nungta i hih manin a piang khempeuh lungdam thei ding, a piang khempeuh kiap thei ding, a piang khempeuh Topa deihna bang kalsuan thei ding Topa in ah eite a sisan tawh leisa ama biakinnte hih na pumpi pen Pasian tenna biakinnpi ahih manin na pumpi mahmah hoih taka kizem, hoih taka kalsuan, na pumpi khawng thu ngen nuam lo khawnga na om khak a leh zong maw thadah khawng na mah leh hih Pasian biakinnpi thadah se thu ngen nuam kei se hong kici dih a hiang Topa Jesu in bang ci, ka inn pen thungetna inn kici dih ci. Halleluiah. Nang pen Pasian biakinn na hih man, Pasian inn na hih manin thungetna inn kici dih ci ahih manin thungetna inn hong kici takpi ding Topa in thupha hong pia ta hen. Tua man tuni laitak hong pai mimalte conference pi hong sim, ZPC conference pi hong simte tungah Topa in tunin credit hoih taka tawm thei dih in. Nang Pasian lamah credit tawm dih in, mite in hong muh takteh hong muhna sangah lamdang zaw a Topa in hong muh theih nadih in. Tunin Topa kiang nasiatakin thu ngen lai dih hang. Tua man tuni-in ah sikan tawh hoih taka i kalsuan to ding Topa in hong deih hi. Kha pen kha-na ka sep lai un sikan ka neih loh manun tui leng gah tui suak ding na leng a pelh hun om hi. Tui kei le tui na leng leng gah tui suak ding a nam zong kizak hi ni ciah ka ut vua leh lawmte numei khat sikan hong lei nuan ah mi khat hong sam kha. Tu sung pen kuamah zong tawh kiho thei lo ciah ka cih pen sam kha pai khak takteh, oi, kamsang, Fawltang ei, Topa in na sem nawn lo ding. En sikan i khun eimah man palsat cih ciang bang ding ah thupha ngah thei lo ci-in ah, kamsangte khat hong kipei gawp ahi ve. Tua man tuni-in sanggamte tuni laitakah Pasian mi siangthote pen tuni-in eite hih sawltakte upna a credit na ka cih mah bang sawltakte credit teng zang toto, zang toto in sawltakte a pen in David tawh na khansa cih a David a na khansate hi hang. Tua man tuni-in hih sawltakte upna pen leitungah tu laitak i khuapih i tuipihte mahmah, i veng i pamte mahmah zong hong uppih hi tuan peuhmah lo. Na sanggam, na pianpih, na laizomte na leng in ah hong uppih lo tampi tak om hi. A hiang tuni-in ah hih sawltakte i a topsa credit-te a David-te a zang i hih manin tuni-in nang pen mi mawkmawk hi lo ci-in ah na nuntakna sungah hih ciang hong ki-et takteh a kizang thei dingin Topa in ah hong deih hi hang. Tuni-in ei ZPC pawlpi i suah zawh pen kum 9, kum 10, kum 10 a pai ve. 11 kum mah January kha kipan in maw, 11 kum pan a kisim ahi ve. Ahi conference pen 12 kum tak cianga Zanu kha khatveina a kipan inah kum 10 vilvel tun ZPC pawlpi i din zawh a pha hi a, tunin kum 10 naupang khat pen kizang thei mahmah ta hi. Hih laitak a la hong sa hong diangdiang hong lamlamte zong, Sunday school hong cite khawng zong a kum 10 ciangciang pen hong picing mah, ko bang Sian Tuang bel kum 11 hin maw. A neu mahmah lai ve mah ko innkuan na dia. Tunin eite pen picin na lam manawh din Topa nong deih hi. Tua man khaici hoih taka a tuh din Topa nong deih hi. Topa, sawltakte khaicite i hi hang. Halleluiah. Eite pen sawltakte khaici hi a, khaici manphate hi uh teh. Khaici manphate i hi. Khaici manpha pen tunin hoih takin i kep dih kisam a, khaici a i koih tuam i nu i te i pite na koih na leng hoih tak kem kei le na nget thei hi ven. Tang cikhiah, mim cikhiah, tang cikhiah cih khawng, Kawl mim cikhiah ahi zong, vai mim mahmah zong a ci dia a kikoih tuam hi a, ka tam dong a maw. Tute na leng khaici dia a kiten taktak a hoih vive a kiteng hi ei. A iang hoih kep kei leng tute na leng a ngetin ne thei hi. Tunin nang pen sawltakte pana a gah khaici na hi a, khaici manpha tak na hih manin tunin tu khaici manphate na mau a khaici tuh dan uh amaute omkhawm a, kipawlkhawmin sawltakte thu zui-in kipawlkhawm uh a, an nekhawmin thu a ngen den uh hi ci. Tute ei lampi dih i credit hi pah ei. Topan minthanna tang en uh, tute hong gen ning ei. Tute hong gen zal pak ning ei, Topan minthanna tang en uh. Chairman pa tung hunte ap ni.